Ben de. Köy farelerini ben de çok severdim. Eski bir arkadaşımın köyünde bir tarlası vardı. Her yıl sonbaharda isteği üzerine yardım etmeye giderdim. Toprağın altına saklanıp bütün ekinlere zarar veren fareler olurdu. Kar yağmadan önce hepsini yok etmemiz gerekiyordu. Tam da bu sebepten tarlalara oyuklar açar ve köpekleri farelerle bırakırdım. Nedeni bilinmez ama parçalanışlarını izlerken oldukça huzurluyum. This day I'm walking around.